Thomas Chappet, auteur de Jean Talon. Parmi les preux obscurs et les brillants esprits qui rêvaient de créer une seconde France, il en est un, surtout, dont vous êtes épris, et vous avez voulu, dans un de vos écrits, en louer la sagesse et la mâle constance. Vous avez voulu faire aimer un tel héros, faire éclater son nom comme un cri de victoire. Vous avez, noble ami, poursuivant des travaux que semblaient dédaigner de glorieux rivaux, réparé les oublis coupables de l'histoire, à reconstituer l'œuvre d'un fondateur qui couvrait de fragments épars notre rivage, et pour qui vous craignez un vent spoliateur, vous avez mis autant de fierté que d'ardeur, vous avez mis autant d'amour que de courage. Pour retracer les faits que voilait le passé et qui devaient briller comme en un reliquaire, bénédictin toujours debout, jamais lassé, vous avez découvert, fouillé, bouleversé, bien des débris perdus dans des flots de poussière. Tel un mineur qui suit un filon ténébreux, où luisent cependant l'or, l'argent et le cuivre, dans l'ombre vous poussiez parfois des cris joyeux, en voyant tout à coup resplendir sous vos yeux des choses dont l'artiste ou l'érudit s'enivre. Et quand vous avez eu scruté plus d'un filon, qui scellait les trésors d'une vie admirable, qui scellait le grand zèle et l'esprit de Talon, ému, vous avez dit à ce nouveau Solon, je voudrais élever un monument durable. Et vous avez taillé le marbre et le granit. Bientôt, sous votre main habile, une colonne, en qui la force altière et la beauté s'unit, a lentement dressé son fût vers l'infini, où l'astre étincelant de l'idéal rayonne. À cet harmonieux et svelte monument, vous avez su donner une assise opulente, et, sculpteur travaillant la pierre obstinément, vous avez bien des fois lassé votre instrument à polir la rosace, à ciseler la cante. L'outil divin toujours luisait dans votre main, plein du feu dont brûlait Primatis et Malherbe. Tous les jours vous disiez « J'achèverai demain ». Mais sans fin persistait l'effort noble et serein. Sans fin s'embellissait la colonne superbe. Vous rêviez constamment un travail plus parfait. Au socle inébranlable, inondé de lumière, vous vouliez tous les jours graver un nouveau fait. Enfin vous avez mis, plein d'orgueil satisfait, au sommet de votre œuvre une dernière pierre. Et ce fier monument, beau comme le succès, où péristyle altier du temple de la gloire, d'un éclat souverain brillera pour jamais, non moins en votre honneur qu'en l'honneur du français, dont vous deviez si bien nous raconter l'histoire. Au docteur A. Loire, neveu de Pasteur, Français à l'âme aussi croyante que hardie, tenté par l'inconnu de flots inexplorés, qui ne réfléchissait encore que l'incendie, flamboyant sur l'azur des grands arcs éthérés, vos pères les premiers dans le sol de nos prés, vinrent jeter le bon froment de Normandie. Ce froment s'enivrait aux rayons de l'été, mûri, le long d'un fleuve au rivage féerique,
Il nourrit de ses grains lourds de virilité, gonflé de la verdeur de la jeune Amérique, un peuple adolescent à la trempe homérique, assoiffé d'aventure, ivre de liberté. Mais, hélas, un essaim vieux et vorace s'abattit sur le blé semé par les Normands, ravit la moisson d'or que des preux, fous d'audace, défendaient dans l'horreur de tous les dénûments, et qui faisaient naguère en ses rayonnements prévoir l'éblouissant avenir d'une race. Vos immortels aïeux, en dépit de ce vol, qui changeait le destin de la nouvelle France, où le vieux drapeau blanc allait ployer son vol, gardèrent dans leur cœur des lambeaux d'espérance, et, les épis sauvés de ce désastre immense, surent ensemencer à nouveau notre sol. Ils surent défricher encore vallons et landes, sous les libres couleurs de la fière Albion, étendant sur leur front ses ailes toutes grandes. Mais la Gaule, traçant au lointain son sillon, ne leur envoyait plus l'or de son froment blond, et rien ne leur venait des campagnes normandes. Ces vaincus par moments se prenaient à pleurer, dans l'ennui d'un exil sans fin, que rien n'apaise. Ils voyaient de leur ciel la splendeur s'altérer, et le blé primitif de la terre française, qui leur devait donner le pain, la force et l'aise, à leurs yeux tous les ans semblaient dégénérer. Mais nos rivières sous une autre semence ont frémi tout à coup, tremblantes d'un frisson qui promet les trésors d'une munificence que nul printemps n'apporte avec sa floraison. Désormais les Normands vont jeter à foison au terroir canadien le blé de la science. Ils répandent le grain de l'immortel pasteur dans un sillon tracé par le soc de l'étude, sous les yeux vigilants de quelques novateurs. Et c'est avec un cœur vibrant de gratitude que, malgré les frimas de notre hiver si rude, j'acclame en vous le geste auguste du semeur. À Edmond Buron, auteur du voyage d'un Canadien en France. Réalisant naguère un rêve caressant qui te berçait avec mille roses chimères, tu t'en allas fouler le doux sol que nos pères, Bretons, Normands, Picards, rugirent de leur sang. Tu contemplas Paris, Armor et ses bruyères, des tours de Notre-Dame aux récifs d'Ouessant. Touriste émerveillé, tu peignis, en passant, les plus riants aspects comme les plus sévères. Tu lois, le cœur plein d'amour et de fierté, la splendeur, la richesse et l'hospitalité du pays que chacun de nous toujours révère. Et dans ton livre, aussi vibrant que gracieux, j'ai senti tressaillir les mois délicieux de l'enfant délaissé qui retrouve sa mère. Adjutor Rivard, héritier de Garnoux, fervent de Crémazie, d'un invincible amour vous chérissez comme eux, le sol d'où sont sortis les pionniers fameux, dont le sang féconda notre terre choisie. Et dans la ville altière où votre œil s'extasie, vous luttez constamment, plein d'un zèle pieux, pour conserver intact le parler des aïeux,
pour servir sur nos bords l'art et la poésie. Nul mieux que vous ne dit le mâle alexandrin, impeccable charmeur, aux gestes souverains, dédaigneux du brillant des vers légers au mièvre. Et lorsque vous clamez les strophes de Zedler, on croit ouïr la haie enthousiaste et fière qui tenait les vieux Grecs suspendus à ses lèvres. À Herménégilde Godin. Le trésor le plus rare et le plus pur sur terre, que tant d'hommes, hélas, ont cherché vainement, près duquel pâlirait l'éclat du diamant, c'est l'humble dévouement d'un vieil ami sincère. Ce noble cœur gémit devant les éprouvés. Il semble avoir pour eux la pitié d'une mère. Chaque fois que le sort vous tend l'éponge amère, il veut prendre une part du fiel que vous buvez. Il veut porter le lourd fardeau de votre peine. Pour vivre dans votre ombre, il délaisse les fleurs. Par autant de soupirs, il compte vos douleurs, pendant que vous versez votre âme dans la sienne. La plainte du souffrant ne l'a jamais lassé. Il dédaigne le faste, il ignore l'envie. Et dans l'âpre bataille obscure de la vie, souvent il releva le poète blessé. Il répand, attendri, le baume sur ses plaies, et, couronnant de fleurs son luth franc et loyal, il exalte le fier martyr de l'idéal, que 100 fois les jaloux ont traîné sur leur clé. Il lui montre la palme, il le suit pas à pas, sur la voie où des ans le froid, hiver le siège, et sa forte amitié ressemble au personnage qui ne brille que mieux à travers le frimas. Sur la tombe de Louis Fréchette, à Monsieur le sénateur, L.O. David. C'est tout tremblant d'émoi que j'approche à cette heure de la pierre où tu dors couché sous les cyprès, car je crains de troubler le repos et la paix du vieux poète aimé que tout Canadien pleure. Je crains de réveiller une vague rancœur qui dans l'étroit cercueil, plein d'une ombre sereine, où meurent les derniers murmures de la haine, peut-être couve encore au fond de ton grand cœur. Mais que dis-je? J'entends une lèvre sincère soupirer. Oublions qu'en servant l'idéal, nous sommes meurtris dans un conflit brutal. Oublions tous les torts. Serrons-nous la main, frère. Merci, maître. Merci. Ton pardon m'est bien doux. Il me semble un écho du ciel sorti de terre. Et désormais, parmi les croix du cimetière, je m'en viendrai souvent te parler à genoux. Permets que, dès ce soir, penché sur toi, j'évoque les jours où nous marchions dans le même chemin, l'œil perdu dans les cieux et ma main dans ta main. Tu n'as pas, j'en suis sûr, oublié cette époque. Tu n'as pas oublié que c'est toi qui m'as pris à promener mon doigt indécis sur la lyre, qui me guida vers l'onde où le barde s'inspire, d'où ta muse tira tant de perles sans prix. Tu célébrais alors l'inlassable vaillance des défricheurs soldats qui peuplèrent nos bords, et par moments l'écho de ces nobles accords allait toucher le cœur endormi de la France. Tu vantais les beautés vierges de ton pays, tu disais tes amours avec une ardeur chaste, et,
ravi, j'acclamais, disciple enthousiaste, tout ce que modulait le chantre de Lévi. Et quand je hasardais, discret, dans la retraite, quelques notes louant les vertus de nos preux, de loin tu saluais d'un bravo chaleureux l'apprenti qui rêvait les lauriers du poète. Mais un jour, laisse encore l'ancien ami loyal te rappeler l'aigreur de nos vaines querelles. Le destin désunit nos barques fraternelles qui la veille sciaient sur un lac de cristal. L'orage avait soudain bouleversé cette onde, paisible et transparente, où se mirent les cieux, et ta voile bientôt disparut à mes yeux. J'errais seul, ballotté par la houle qui gronde. Mais, comme le bouvreuil, par la bise emporté, nargue d'un cri joyeux les vagues en démence, fièrement tu chantas de rechef pour la France, pour la sainte patrie et la pure beauté. Et du lointain le vent sur son aile sonore m'apportait des lambeaux de tes nouveaux refrains, et l'oreille tendue à ces échos sereins, souvent je fus tenté de t'applaudir encore. Et lorsque la mort vint heurter ton large front, tant de fois enflammé de sublimes chimères, nul ami ne versa plus de larmes amères, nul ne fut torturé d'un chagrin plus profond. Tu vois toujours des pleurs trembler à ma paupière, mais pourquoi dans mon cœur ce regret douloureux? Tu viens de t'évader d'un exil ténébreux pour aller contempler l'immanente lumière. Déjà tu joins ta lyre à celle des élus, à l'abri des soupçons, des haines, des défaites, dans un monde toujours paisible où les poètes, saints des mêmes lauriers, ne se jalousent plus. Comme toi, je voudrais ouvrir enfin mon aile, je voudrais m'élancer vers l'infini des cieux. Mais quand donc tomberont en poussière les nœuds qui retiennent mon âme en sa prison charnelle? Quand pourrais-je gravir les radieux sommets que le feu de l'amour immuable illumine? Je suis vieux, et déjà mon front blanchi s'incline vers la terre où tout choix et s'endort pour jamais. Je quitterai bientôt la sombre et morne sphère où le sort si longtemps tous deux nous exila. Et quand je franchirai le seuil de l'au-delà, tu viendras au-devant de moi, n'est-ce pas, frère? Nous retrouverons là tous nos amis anciens. Oubliant nos longs jours de lutte et d'épreuve, nous nous promènerons au bord d'immenses fleuves, réfléchissant l'azur des cieux laurentiens. Sous le dais parfumé de forêts insondables, dont nos soleils de juin font resplendir le front, nous entendrons des chants qui nous rappelleront les trémolos des nids à travers nos érables. Nous goûterons sans fin des bonheurs inouïs, et nous contemplerons, loin de tous les îles, des spectacles 100 fois plus beaux que nos 1000 îles, que nos Niagara et nos Alleghanies. Tu poliras encore des vers, et dans les rimes, tu mettras la fraîcheur du terroir des aïeux, et tes stances auront le souffle harmonieux qui court sur nos grands lacs et sur nos grandes cimes. Tes divins devanciers, tes maîtres, tes rivaux te salueront souvent d'ineffables aubades, et mes travaux d'hier, si pâles et si fades, reflèteront le pur éclat de leurs travaux. Nos livres deviendront des œuvres idéales, et peut-être, le long de quelques frais sentiers, verrons-nous quelquefois Lamartine et Gautier penchés sur ta légende et tes fleurs boréales. Crémazie et Garneau nous prendront par la main pour nous guider au sein de l'éternel domaine. Mais quel vol de poètes extravagants m'entraîne. Seigneur, pardonne-moi ce rêve tout humain. Pardonne cet espoir conçu pour la souffrance. Sur un tertre désert, j'étais venu prier. Maintenant je n'ai puis
Mon Dieu, que m'écrier, étends sur ce tombeau l'aile de ta clémence. Le dernier livre. Tandis que Tennyson, le grand poète anglais, dans les chants inspirés charme toujours l'Empire, sur son lit d'agonie, à l'un de ses valets, fit signe, en souriant, d'apporter son Shakespeare. Le moribond ouvrit le volume au hasard, le feuilleta longtemps, distrait, sans n'y rien lire. Enfin son œil errant s'arrêta sur César. Était-il conscient? Nul ne saurait le dire. On aurait cru pourtant qu'il savourait ses vers, où le doigt du génie avait mis son empreinte, car, d'instant en instant, quelques lambeaux d'éclairs se rallumaient au fond de sa prunelle éteinte. Plus d'une fois, le pâle agonisant baisa les feuillets glorieux, qu'il semblait voir à peine. Puis, refermant soudain le volume, il posa dessus sa main encore ferme, calme et sereine. Cette main resta là jusqu'au suprême instant, où le monde, qu'avait si bien compris Shakespeare, et que le vieux disciple immortel aimait tant, s'évanouit pour lui comme un accord de lyre. Moi, le poète obscur, malgré tout mon amour, pour l'œuvre sans rival dont Albion s'enivre, je voudrais, quand aura parlé mon dernier jour, tenir entre mes mains un plus modeste livre. Je voudrais, quand la mort réclamera son bien, quand je me sentirai sombrer dans son mystère, serrer contre mon cœur un humble paroissien, quand mourant me légua ma pauvre vieille mère. Je voudrais, sous les yeux de tous ceux que j'aimais, l'étreindre à mon côté comme on étreint une arme, ou couvrir de baisers pieux l'un des feuillets que cet ange mouilla tant de fois d'une larme. Il me semble qu'avec cette relique en main, je verrai sans frayeur et sans désespérance tomber sur mon chevet la nuit sans lendemain, me sentant regardé par l'œil de la clémence. Il me semble que Dieu, qui se laisse toujours toucher par les soupirs d'une mère qui prie, permettrait que sa main indulgente et chérie effaçât les erreurs du livre de mes jours. Il neige. C'est un après-midi du nord. Le ciel est blanc et morne. Il neige. Et l'arbre du chemin se tord sous la rafale qui l'assiège. Depuis l'aurore, il neige à flot. Tout s'efface sous la tourmente. À travers ces rauques sanglots, une cloche au loin se lamente. Le glas râle dans le brouillard qu'aucune lueur n'illumine. Voici venir un corbillard qui sort de la combe voisine. Un groupe vêtu de noir suit, mais le lourd traîneau funèbre. Déjà du ciel descend la nuit, déjà la route sans ténèbres. Et toujours du bronze effleuré tombe la lugubre prière. Et j'entends dans mon cœur navré teinter comme un glas funéraire. Je me souviens, je me revois sur le blanc linceul de la terre, dans la bise, en pleurs, aux abois, suivant le cercueil de mon père. Je
Je n'ai pu y détacher mon œil, voilé d'une larme dernière, ce silencieux groupe en deuil qui marche vers le cimetière. Je sens, saisi d'un vague effroi, qui me retient à la fenêtre, quand la marche du noir convoi fuit quelque chose de mon être. Soudain, dans le champ de la mort, disparaît le sombre cortège. C'est un après-midi du nord. Le ciel est blanc et morne. Il neige. Les noyés. Les noyés ombrageaient la maison paternelle. Il fut 100 fois témoin de mes ébats d'enfant. Il me vit rêver seul, à 20 ans, sous son aile. Il me vit tour à tour morose et triomphant. Un jour, je le quittai, des pleurs à la prunelle, plein d'un émoi sans nom dont nul ne se défend. Loin de l'arbre à la cime ombreuse et solennelle, je souffris comme on souffre au désert étouffant. Je voulus le revoir après bien des années, mais ses feuilles, hélas, étaient toutes fanées. Son tronc mort se couvrait de neige et de verglas, et dans son froid branchage, où la rafale teinte, tout attristé, j'ai cru ouïr sonner le glas de mes espoirs défunts, de ma jeunesse éteinte. La sieste. 2 heures de l'après-midi. Le soleil brûle. Pas un frisson ne court sur le miroir des eaux. Tout languit. Tout se fane. Arbres, fleurs et roseaux. Dans le cercle enflammé de l'âpre canicule. Les volets sont fermés. Le bruit de la pendule rompt seul le lourd silence. Et, loin des vains propos, sur le divan moelleux, la jeune mère à clos, la paupière, le son du pied nu choir la mule. Elle rêve, éveillée, et parle en souriant. La main sur son collier de perles d'Orient, elle vient d'incliner sa tête appesantie. Auprès, dans son berceau, malgré l'air étouffant, comme un oiseau joyeux gazouille son enfant, frêle comme une rose et blanc comme une hostie. À l'abbé F.X. Burke. À l'époque où le vent ne berce plus les blés, qui naguère exhalait l'âcre parfum de l'ambre, où les mélodieux bohémiens ailés s'envolent les bosquets dépouillés par novembre, vos vers, bruyants oiseaux, sont entrés dans ma chambre. Toujours ils ont volé pour venir jusqu'à moi. Ces hôtes nouveaux, j'ai caressé la plume, que lustre la gaieté, l'espoir, l'amour, la foi, et de mon cœur meurtri le précieux volume, un instant a chassé le deuil et l'amertume. Dans vos accents tressaille un souffle printanier, qui chauffe le rayon des plus pures croyances. Et quand les soirs d'hiver me tiendront prisonnier,
aux lointaines rumeurs de nos forêts immenses, je mêlerai souvent le rythme de vos stances. À Edgar T. Quand l'arabe, foulant les sables du désert, voit poindre à l'horizon l'oasis verdoyante, où, près d'une eau limpide, il dressera sa tente. Il oublie à l'instant tout ce qu'il a souffert. Il entre, radieux, dans l'île de verdure, que de milliers d'oiseaux enchantent les accents. Il y cueille à foison des fruits rafraîchissants, pendant qu'auprès sommeille au bord de sa monture. Bercé par les accords voilés et caressants, des sources reflétant l'azur des grands cieux calmes, il rêve, le front nu, sous l'éventail des palmes. Il rêve, et devant lui passent les chers absents. L'homme se sent guéri de ses longues fatigues, et quand, plein d'un espoir nouveau dans son œil lui, il se remet en marche. Il emporte avec lui les exquises senteurs des dattes et des figues. Voyageur accablé des rigueurs du destin, j'errais dans un désert brûlant et monotone, lorsque j'ai vu soudain, vers l'ouest qui rayonne, une verte oasis émerger au lointain. J'atteignis cet Éden qu'on admire en extase, où bien des cœurs français cherchent à se lier, et je franchis, très las, ton seuil hospitalier. À ta porte le sans-paître où dormir Pégase. Je me suis longuement reposé près de toi, dégustant, réjoui, les vieux crus de ta cave. Et mon âme a gardé le parfum si suave des fruits de l'amitié savourés sous ton toit.